Molweni kwakhona grade 2. Sisaqhubekeka ke ngoku ngokwahlula kubini ngokulinganayo, niyayibona? So ndize nezinto apha phambi kwam. Zintoni kanenze nazo? Mangaphi la ma-apile ndize nawo apha phambi kwam? Mayi-7. Andithi? So ndifuna ke ngoku ukohlulela abantwana bam ababini ngokulinganayo. Siza kwenza kanjani ke ngoku? Bani umntu ozasenzela? Okay, khazosohlulela. Omnye uzawubeka omnye umntana ukweli cala, sabohlulela. Uthi sibohlulele ama-apile wethu asixhenxe, ne? Sifuna ubohlulela. Okay. Kwenzeke ntoni ke ngoku? Wohlulile ama-apile wethu nangaya. Kwenzeke ntoni ke ngoku? Umntana ngamnye umnike ntathu ntathu, andithi? Kwabakhona elishekileyo elinye elingumnqakatha, andithi? Sizalenza njani? Sizalohlula phakathi ke ngoku, andithi? Masilohlule phakathi naliya. Silohlulile phakathi ke ngoku. Uzawuthini ke ngoku? Nankuya. So silohlule phakathi, omnye wafumana isithathu esinantoni? Esinehafu esinecala. Nalapha wafumana isithathu esinantoni? Esinecala. Andithi sithi icala yintoni? Yihafu. So umntana ngamnye ufumene 3.5, 3.5. Okay? So sizawuqhubekeka ke ngoku sohlule ezinye izinto ngomso, sibone into yoba ziyohluleka zonke na izinto esinazo. Uyayibona?